Malawi Today. President Malawi Electoral Commission akhazikitsa ntchito yokubwezeraniso kusanjika sabata yakubwera. Boma ndilo mweli. Zaverani. Boma ndilo mweli. Boma ndishani. Mugari boma simsinza mudigire pa September 16. Sisi tani ba ulima kasita ni 40. Mwaswera banji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Chigawo chimene cha kumadzulo programu yathu ija timaicha nkhanga zaona Amalawi. Tinamva Moses Kunkuyu akuyankhula kunena kuti wiki imeneyi ndi wiki imene Malawi Electoral Commission akhazikitse programu yowayikanso Lazarus Chakwera pampando. Ndipo Amalawi ambiri akhala akufunsa kunena kuti chikatere ndi chisankho kapena ndi chani, chifukwa munthu kukhala pampando umene tikutcha wa president yu ndi anthu mudzikomo amene amasankha. Sono Malawi Electoral Commission zitheka bwanji iwo kukamuyika Lazarus Chakwera pampando pamene Amalawi eni iwo sakumfuna Lazarus Chakwera, zimene zachita kuonesa kunena kuti Malawi Electoral Commission akugwirisiridwa ntchito yonena kuti iwo afuna asafune azakalengeze kunena kuti Lazarus Chakwera ndi amene wawina, angakhale anthu atapita kumavoti mwa mtundu wanji, komano Lazarus Chakwera akuyeneka kupanga zimenezi. Amalawi kumbukirani kunena kuti Lazarus Chakwera ndi timu yawo anamuchita chipongwe Chilima, ndi chifukwa cha chipongwe chimene anamuchita Chilima anthuwa onse akuyenda ndi mantha kunena kuti kodi titachoka mboma muno maboma amene akubwera kutsogolowa zizakhala bwanji. Amalawi tizinena chilungamo ndi chimene chimamasula munthu, tisamanenenso zobisa ya. Boma la Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Chakwera popusisidwa ndi Richard Chimwendo Banda ndi amene anamupha Klaus Chilima chifukwa cha mgwirizano umene unalipo, zimene anagwirizana, zimene anakambirana sanafune kuzigwirisa ntchito. Ndi iwo anaona ngati kuchosa moyo wa Chilima is the best way imene ingathandizire kunena kuti iwo apite chitsogolo, koma sanadziwe kunena kuti kungopha Chilima kukhakuchi anazichita ndi kampeni. Amalawi kwa nthawi yoyamba mdziko la Malawi taona president akuononga ndalama, kumatenga kumagaira mafumu, kumatenga kumagaira achinyamata,
mudziko mmene mulibe mankhwala, mudziko mmene katundu ndi wodula, mudziko mmene achinyamata akusowa ntchito. Achinyamata ngati akulembedwa ntchito chigawo chapakati kukatenga zikwanje kukakapa anthu, iwowo ndi kumalandira ndalama. Ikatero imeneyo ndi ntchito imene a president amainena 1 million. Chilungamo chima masula, tinene chilungamo a Malawi. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi amene anamupha Chilima, kaya wina akwiye, kasakwiya, kaya wina afune, kaya asafune, ndi kubwereza ndikuti a Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi amene anamupha Chilima. Chifukwa cha kumupha Chilima akuyesa kuziteteza kunena kuti abwerereso mboma. Amalawi ndazungulira dziko lonse la Malawi, palibe munthu amene akuafuna Achakwera. Ngakhale a Jessica Bwira akunena kuti zikuonesa kunena kuti anthu onse amene alembesa mavoti 7 million onsewo akuafuna Achakwera, ndi zosatheka. Ndi chifukwa chani ngati anthuwo akuafuna Achakwera? Anthuwo ngati akuafuna Achakwera nchifukwa chani? Kwa zaka zonse zimene tinali nazo, tinali ndi Bakiri Muluzi, tinali ndi Peter Mutharika, tinali ndi Malemu Bingwa Mutharika, tinali ndi Kamuzu, tinali ndi Mai Joyce Banda, koma sitinamvepo kunena kuti Mai Joyce Banda kapena Malawi Electoral Commission akulephera kupanga kalembera. Ayi mashina aonongeka, ayi chakuti sichili bwino. Sitinambe taonapo ulamuliro woyambirira ndi umene wa Lazarus Chakwera, ulamuliro wa ukamberembere. Nde Amalawi akunenetsa kunena kuti sakufuna Lenala, sakufuna so president wa ukamberembere wokuthwa pakamwa amene amatha kukwanisa kuyankhula, koma kuti akachite zimene iyeyo wayankhula zimamukanika. President amene amaoneka ngati zimene zikuchitika muziko iyeyo sizikumukhuza, koma ali iye amene wapereka ma directive kuti zinthuzo zichitike. Ndikumvera chisoni Amayi Yolamu, ndimakumvera ni chisoni. Mmaoneka ngati mukupanga zochenjera, koma once the government comes out muzakhala pa mavuto akulu. A Valentino Phiri boma likazangosintha muzakhala pa mavuto akulu. Pano pato ndifuna ndiziyankhula chilungamo chenicheni, muzakhala pa mavuto akulu. A Ax Mwanga muzakhala pa mavuto akulu. As I'm talking right now, mukakhala mukuona ngati simuzachoka mu mboma, kunali Kamuzu amene amachedwa wamuyaya, kunali magalimoto a polisi okuda. Anthu akamakambirana kungoiona galimoto ya polisi ikubwera ikungodusa anthu amaithawa galimoto imeneyi. Lero ali kuti magalimoto akudaja, alipo amene angandonese galimoto imodzi ya polisi china chilichonse chimakhala ndi nthawi. Akalisha ndikukumverani chisoni. Akanyemba ndikukumverani chisoni. Boma limene lidzabwerero kuzakhala kuyankha mafunso a Richard Chimwendo Banda, a Moses Kunkuyu, a Ken Zikhale Ng'oma. Simungakhale pansi ndikumakayitanisa mfuti kuchoka kumaiko akunja sibwere muziko zapange chani. Ndipo ndimafuna ndiauze asilikali akumafko, ndamva zonena, ndangomva ndasinidwa khutu kunena kuti asilikali akuzikana futi zimenezi kuti zipite kumafko. Ngati zili zona limbikirani futi zimenezi musazilandire kumafko, ndiye tione kuti futizi azitenge apite nazo kuti. Ndiye ndikuyankhula kunena kuti Amalawi anthu amene ndikuatchulawo azayankha mulandu. Kunali
Ali Idi Amin Dada amapanga china chilichonse chakuthekera koma inafika siku anakayankha mlandu. International Criminal Court ndi mmene achakwera muzayimbidwe mlandu. Munapha Klaus Chilima ndi Malawi Congress Party. Vuto ndiloti president a dziko la Malawi anasambiridwa mankhwala ndi anthu amene anayandikana nawo. Nchifukwa chake china chilichonse chimene chimachitika a president amanena kuti ineyo sindikudziwa. Sikuti samakhala akudziwa koma chifukwa cha mankhwala amene anasambiridwa dziko lafika paja pola chifukwa cha Richard Chendo Mwendo Banda wapusisa a president achakwera. Ndetu kuposisidwa ndi Richard Chimwendo Banda Amalawi sitiza kuyang'ana tizayang'ana kunena kuti kodi amene anali mtsogoleri wa dziko mkuchoka chaka chakuti kukafika chakuti kumene kumachitika zimene zindi ndani. Choncho Amalawi tikupita tukuja koti tikaponye voti pa 16 madeti masiku aninga. Anthu amaona ngati kuti madeti watiza abweza mbuyo koma masiku amakhala akupita kutsogolo. Pano madeti ayandika Limpopo FM ndi Comrade Ntanyi wa chigawo cha Kumazulo program ija imene timaicha Nkhanga Zaona. Program yanga chigawo chino cha Kumadzulo akundipasira ndi aja Dr. Mbwana Chimera Aufi. Dr. Chibwana Aufi Chimera ndamene akupezeka ku Jamestown ndipo Dr. Aubi Chibwana akunena kuti aliyense amene akufuna mankhwala anthenda ina iliyonse koma kupatulapo AIDS. Nthenda ina iliyonse kamunapondesedwa kaya munamba khandiri tikusanza koma kusanza kukulephera kutupa kwa mapazi pitani tu kwa Dr. Aufi. Mukulephera kuona bwino tapitani kwa Dr. Aufi ku Jamestown. Muli ni mabusiness anu sakuyenda pitani kwa Dr. Aufi. Mukamaenda ku South Africa kuno mukamaenda pang'ono apolisi akuyimisani pang'ono apolisi akuyimisani akuti inoyo mukapeze Dr. Aufi simuzayimikidwa sondi wa polisi ku South Africa zomutawa wa polisi simuzamutawa. Dr. Aufi amachiza matenda alikango ena mango koza pabedi osadziwa kunena kuti kodi chikuchitika ndichani mupite kwa Dr. Aufi amene mukufuna ana simunaberekepo mwayesa zikukanika mwayimbire a Dr. Aufi. Mukupanga tu business koma business yanu sikuyenda. Chaka chino cha namba 7 koma kumene kumapita ndalama sikukudziwika mwapeze Dr. Aufi ndipo Dr. Aufi akukusimikizirani kunena kuti kaya inuyo muli ku Rustenburg kaya inuyo muli kuti iwo akufikirani ndipo akuchitirani zimene inu mukufuna. Voto lina lililonse limene muli nalo pathupi pano ayimbireni a Dr. Aufi pa namba lai 084-791-1514 084-791-1514 kapena mwayimbireso telefoni pa 064-128-2423 kapena 064-128-2423. Dr. Aufi amene akupezeka ku Jamestown. Nonse amene muli ozungulira Boxburg, nonse amene muli ozungulira Binoni, nonse amene muli ku Bafo, ku Mpumalanga, ku Sekunda taimbirani. Amene mukukhala mphepete mwa msewu N17 N12 kamuli ku mukhala ku dera lijana lichula ku Alexander taimbirani telefoni. Kamukukhala kutembisa taimbirani telefoni. Kamufuna kuyankhula Chichewa akuyankhani, kamufuna kuyankhula Chizungu akuyankhani, kamufuna kuyankhula Chizula akuyankhani, kamufuna kuyankhula chiyankhulidwe cha ku Mozambique akuyankhulani. Ziyankhulidwe zonse iwo amata. Kamufuna mukuyankhula nayo Chiswahili Dr. Aufi iwo tu muyankhula nawo. Iwo anaphunzira ziyankhulidwe zonse kuti azilumikizana ndi makastomala bwino. Ino nonse amene mwaberedwa
mwaberedwa mukufuna katundu wanu abwezedwe, tamangani aimbireni Dr. Alfie. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Ndiponso transporter uja Chikalongwe akunena kuti wanyamuka atu ku Pretoria ulendo opita ku Malawi. Nonse amene mmafuna kuyitanisa mtubulo kuchoka ku Malawi akuti mukonze mitubuloyo, auze na abale anu amange mtubulo kamafuna kutenga nteza usipa anyamuka akupita kuti akasiye katundu wanu. Limpopo ndi Comrade Ntanywa chigawo cha kumadzulo. Zokambirana zokhuzana mgwirizano wa zipani pakati pa zipani zina ndi chipani chicho cha DPP lero zinali mkatikati, ndipo zokambirana zimenezi zatha bwino choncho Amalawi konse kumene muli tikuziwiseni kodi ndi zipani ziti zimene zikuyenda ndi chipani cha DPP. Ndipo ndikufuna ndithokoze zipani zonse zimene zimakambirana za mgwirizano ndi chipani chija cha DPP. Ndipo ndikufuna ndithokoze kunena kuti mmodzi mwa ma-activist analiso komweko amene wandi Comrade Rayton Mangochi. Zokambiranazi zinali kuja ku chigawo cha kumpoto ku Mikoma Lodge, ndi kumene kunali zimene zichoncho tithokoze Rayton Mangochi kunena kuti anali nawo kumeneku ndi kuti akamve wina asanamize, ndipo zokambirana zatha bwino. Ndiye uthenga wanga upite kwa chipani chija cha DPP kunena kuti anthu watu sikuti ndiopusa kuvomereza mgwirizano, koma ataona kunena kuti the only way kupulumusa mtundu wa Malawi ndi kuzipereka ndi kugonja ndi kunena kuti iwo aende limodzi ndi chipani chija cha DPP. Choncho Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndikutha kukuwuzani kunena kuti mwazina zipani zina zimene zinali ndi zokambirana zawo avomereza kugwira ntchito ndi chipani chija cha DPP posawerengera kunena kuti kodi iwo udindo umene apase ndi chani, zonse angozitenga ndi kuzisiya uko. Kuyankhula kwake akunena kuti kuli bwino ifeyo titumikire Amalawi ndi kuti Amalawi eni nda amene apindule. Choncho ndifuna ndi ulangizi wanga upite kwa ino achipani chija cha DPP kunena kuti anthuwa avomereza cholinga chawo ndi kutumikira Amalawi. Choncho zimene mugwirizana mu mgwirizano wanu tiyeni muzikwanirise. Sitikufunanso tionenso zimene zinachitika zimene taziona ndi Klaus Chilima ndi mapemphero a Malawi onse kunena kuti bomali lisinthe. Uthenga wanga upite kwa zisogoleri azipani zotsutsa amene mutamva kulira kwa Comrade Ntanywa, mutamva kulira kwa Aponi Kalindo, mutamva kulira kwa Comrade Rayton Mangochi, mutamva kulira kwa makomrade ena onse, komanso kulira kwa Malawi ochuluka. Mwachitenga chimene chichi ngati cha mtengo wapatali kunena kuti inu mufuna mukagwire ntchito ndi DPP. Sino opusa kuvomereza zimenezi, koma mwaona dziko kuti kumene likulowera ngati muthamangire maudindo sizithandiza. Asala anthu awiri okha kuti avomereze mgwirizano. Kampeni kuyambika lachitatu ino ndi chonde pamene tikuyamba kampeni tikufuna zipani zinanu tabwerani mukagwire ntchito limodzi ndi chipani chija cha DPP. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Katundu wako kwera
zonse zimene amatolera zonse zimene amatolera kumulanji abroad mpinga njira zonse zimene amatolera abroad mpinga njira kumulanji kumachosa masiriyo namba manambala anthu pa zovotera zawo zonse anazitenga kukazipereka kuja ku Malawi Electoral Commission kumene Moses Kunkuyu amanena kuti ameki akonzeka sopano kupanga dongosolo lomwe ikaso Lazarus Chakwera ku zimene akudalira ndi ziti ndi zimene zonso Limpopo Comrade Ntanywa. Anyamata achipani chija cha Malawi Congress Party dzuloli ndamene achosa mbendera za chipani chicha cha DPP kumasintha ndipo anapasidwa ndrama yokwana 10 miliyoni ndi Richard Chimwendo Panda kuti akachose mbendera zonse zimene zinayikidwa za chipani chicha cha DPP. Amalawi tikuti tisampase solenala ndema president amene angathe kukwanisa kuyendesa dziko ndi Peter Mutharika ndi Mai Joyce Banda amene iwo avomereza kuyenda ndi Chihana, avomereza kuyenda ndi Akabambe, avomereza kuyenda ndi Amwene Fumbo, avomereza kuyenda ndi Akachali, avomereza kuyenda ndi Nesa, avomereza kuyenda ndi Prophet Mbewe. Wina aliyense anena kuti ife ngati azigogo, ife ngati okalamba tiyenda ndi anyamata ndi anyamatano dziko litu akufuna akusireni azikulu amenewa. Amalawi Richard Chimwendo Panda anapereka ndrama yokwana 20 miliyoni kwa Director of Operations ku Defense Force amene wandi Bambo Karisha kunena kuti atuluse makasinja amene tinaona siku limene kunali ma demonstration amene amasogolera anamiwa choncho Karisha analandira ndrama yokwana 20 miliyoni kuti atuluse makasinja kuti abwere ku ma demonstration ndipo ma driver amene amaendesa makasinja amene aja aliyense anapasidwa ndrama yokwana 500,000. Amalawi anthu onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission amene anauzidwa kuti ababwerera apitekaye ku nyumba onse aja aitanidwa sopano boma litamaliza kuyika china chilichonse chothekera kuti Chakwera abwezereseso pampando sanafune kunena kuti anthu amene akhalepo anali ndi mantha kunena kuti azaulula kuti kodi chimene chinachitika mu Malawi Electoral Commission system ndi chani choncho anthu onse aitanidwa kuti abwererenso akagwire ntchito. Kuna anyamata aku Nigeria follow aja atabwera kugwira ntchito yawo ndi kuyimaliza lero onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission aitanidwa ndipo lerotu takumana nawo taona akukweza zida zawo amakweza zida zawo magalimoto aja atata kuti ayambe kukonzeka kuchoka malo ena ndi kumapita malo ena. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ancho wanga uma mojo wanga
Amalawi tonse amene tikuchokera ku madera awa Mangochi Central tentika votere a Victoria Kingston, komanso amene tikuchokera ku Mangochi Malombe tentika votere a Ive Sande amene akuyimira chipani chija cha PP, komanso tieni tika votere mai Abigail Bongwe amene akuchokera ku Zombali Kangala amene wanso ndi akuyimira independent, komanso tieni tonse amene tikuchoka ku Nsanje Lalanje tika votere a Gladys Ganda, tonse amene tikuchoka kuja ku Chilazulo ku Ngolodi tentika votere Alance Mwaimbewe amene akuyimira chipani chija cha UTM, ndipo tonse amene tili ku Chikwawa Central tentika votere a Salim Bagasi, komanso tonse timene tikuchokera kuja ku tikuchokera kuja ku Rumpi West MP watu kumene kundi Morris Munkaka mwagwira nchenche muntali chipani chija cha Ford tentika votere amenewo, ndiponso kuja ku Rumpi East kumene kuli Kamulepo Kalua chipani chija cha DPP, ndipo Noelo Chimpeni amene akuchokera ku Nkhatape chipani chija cha PP ndamene tika votere ku Nkhatape, komanso Everton Chimulirenji amene akuchoka ku Nchewu North West akuyimira independent. Moni wapadera upite kwa Aloza Mbirizi kuchokera kwa Amfumu Amatui akuti tumulandire moni Amfumu Amatui. Akuti koma moni umene ndiwantendera Amfumu Amatui angonena kuti mundiperekere kwa Ambirizi aziwa zimene anandichita iwowo. Aiwa. Ndikaterenso pa Limpopo FM tisiyane pompa munali ndine ndi Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi dziwani kuti ngati kunali president amene anali ndi mwayi wonse wonena kuti lero tikuyankhula pano walandira credit akanakhala Lazarus Chakwera, chifukwa Lazarus Chakwera anali ndi mwayi amene anapita kukalamulira dziko atauziridwa mayeso, ndipo anali ndi mwayi chifukwa chonoti anali ndi former president Mai Joyce Banda akanatha kutenga zero kwa Mai Joyce Banda, ndipo anali ndi former vice president wa dziko Klaus Chilima amene iwo anapanga chiganizo chongomupha vice president iyo, ndipo anali ndi former MPs amene anagwira poso ntchito mboma ngati achina Khumbo Kachali, komanso kumeneku anali ndi achina Enoch Chihana amene akanatha kukwanisa kuliyendesa dziko Malawi ndi kumva kukoma, koma president ameneyi chifukwa chosadziwa zamukanika. Choncho Malawi tonse tiyeni pa 16 September tisachedwe voti yathu tikavotere zipani zotsutsa zimene lero za kambirana ndi kupanga chimodzi. Mawa tikupaseni zonse zosatira za migwirizano kunena kuti kodi DPP iyenda ndi zipani ziti. Ndikateranso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanywa. But when you